Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi-nni di ɣur-i, ass-agi teẓram, sɛiɣ aɣrum deg uxxam, ɛewqeɣ acu s wacu ara ččen aɣrum-nni, dayen, dayen, nessewwi-ten-id akk, nečča-ten akk. Iba dagi-nni acu xedmeɣ, ṭṭfeɣ-d lebṣel, gezmeɣ-t d aɣezfan, ifelfel azeggaɣ, ifelfel azegzaw, ifelfel awraɣ, ṭṭfeɣ, sɛiɣ les escalopes de poulet deg frigidaire, dɣa gezmeɣ-ten akk d aɣezfan, dagi xedmeɣ-as ticcert, lemleḥ, ifelfel aberkan, lkuri, lkurkuma. Dagi-nni sɛiɣ lkesber-nni, sɣareɣ akken i xedmeɣ-awen-t-id déjà dans la vidéo, xedmeɣ-as akken sufella. Dagi-nni rniɣ-as zzit uzemmur akken lḥeqq n snat tɣenǧawin. Dagi-nni acu ara imir i s-xedmeɣ, rwiɣ-t yerkulli, mélanger-t yakk bien. Mi d-iḥḍer, nmélanger-t yakk, yuɣ lḥal ceɛleɣ-as i lfur-inu à 180. Toujours nekkini lfur-inu à 180, ǧǧiɣ-t, yeɛni mačči dɣa ad iɛeṭṭel akken i waḥed 45 minutes, ur tettɣummut wala, rret-tt kan akkenni ar lfur. Asmi i d-iwwa, walit-tt amek i d-iwwa, ma nniɣ-awen yeffeɣ-d d ttewḥid, d ttewḥid. Après, dagi nekkini accompagniɣ-t-id akked les frites. Xedmeɣ-as-d les frites, win ur umi xedmeɣ akaskru, tabagiḍ. Win umi xedmeɣ abagiḍ, as-tmekneɣ-as ilaḥ ad akent-tkecmeḍ ɣer tkuzint, d ayen n buhal mumnin, init-iyi-d anwa i yeɛyan deg usewwi am nekkini. Tanemmirt-nwen, ṣaḥḥa-nsen, ɣef Rebbi ṣṣeḥḥa d ayagi.